آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته الوالد أحمد بن عبد الله، إخوانه، أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Nèka ngghi. وعن أبي هريرة, lan saking Sayyidina Abi Hurairah. رضي الله عنه, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, عنه, saking sahabat Abi Hurairah. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. المؤمن utawi wong kang iman, القوي kang kuat, iku خير luwih bagus, وأحب lan luwih den dhemmeni, den sennengi, إلى الله marang Gusti Allah. من المؤمن, tinimbangane saking wong kang iman, الضعيف kang apes, kang lemah. وفي كل lan iku ing dalem saben-saben suwiji, sinten? Ya القوي, ya الضعيف. Ha, وفي كل lan iku ing dalem saben-saben suwiji-wiji, suwiji-wiji saking الضعيف، القوي، الضعيف. Mukmin sing kuat lan mukmin sing lemah. Iku خير utawi kebagusan. في كل lan iku tetep ing dalem saben-saben suwiji saking القوي lan الضعيف، خير utawi kebagusan, bagus. احرص, luba sapa sira. على ما, bersungguh-sungguh. على ما ing atase nglakoni barang ينفع kang manfaati apa ما ك ing sira. Apakah cukup hanya untuk semangat mengerjakan sesuatu yang bermanfaat? La, واستعن, lan njalu'a tulung sapa sira, بالله, njaluk tulung marang Gusti Allah, ولا تعجز, lan ojo lemah, ojo apes sapa sira. وإن أصابك, mongko lamun mekenani, terjadi, ك ing sira apa شيء suwiji-wiji, apa ae wisan sing terjadi, من خير أو شر, فلا تقل, mongko ojo ngucap sapa sira, ngucap, "لو أني فعلت كذا وكذا، كان كذا وكذا." لو أني, diparin lamun satemene ingsun iku فعلت, lamun nglakoni sapa ingsun كذا ing mengkene, كان, mongko ana apa شيء, apa perkara, ana iku كذا kaya mengkene, وكذا lan kaya mengkene. وإن أصابك, mongko lamun mekenani terjadi apa ك ing sira apa شيء suwiji-wiji, فلا تقل, mongko ojo ngucap sapa sira, "لو أني فعلت كذا وكذا كان كذا وكذا." لو أني, diparin lamun satemene ingsun iku فعلت, lamun agawe sapa ingsun كذا ing mengkene, كان, mongko ana apa شيء, ana iku كذا kaya mengkene, وكذا lan kaya mengkene. ولكن, lan tetapi, قل, ngucapo sapa sira, قدر الله, قدر, wis nakdir sapa Allah, Gusti Allah, وما شاء, lan apa ae, وما, lan utawi barang, شاء, kang kersa sapa Allahu, Gusti Allah, fa'ala mongko aghâbây sapa Gusti Allah. Napa kok dilarang kata-kata lau niku? Fa inna lau, krana satemene pangucap lau, seandainya, iku taftahu bisa buka apa si kalimah lau, buka amala syaitani, ing napa niku kelakuane setan. Fa inna lau, mongko satemene pangucap lau, kalimah lau, iku taftahu buka apa si kalimah lau, amala syaitani, buka ing kelakuane setan. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadits sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhahu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ilallah minal mu'min ad-dha'if." Seorang mukmin yang kuat, khairun, lebih baik, wa ahabbu, dan lebih dicintai oleh Allah, minal mu'min, daripada seorang mukmin ad-dha'if, yang lemah. Apa yang dimaksud dengan al-qawi dan ad-dha'if? Apakah badannya yang kuat? Tidak. Apakah badannya yang lemah? Tidak. Al-muradu minal qawi, yang dimaksud dengan badannya yang kuat, ya, yang dimaksud dengan mukmin yang kuat adalah qawiyyu azimatin nafsi fil a'malil ukhrawiyah. Kuat di dalam azimatun nafsi, hatinya kuat untuk melakukan, maju untuk melakukan amal akhirat. Mempunyai keinginan yang kuat untuk melakukan amal akhir, nèka nyamana qawi. Bânnè bhâdhân sè palèng kuat. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ilallah minal mu'min ad-dha'if. Seorang mukmin yang kuat lebih dicintai oleh Allah dan lebih baik daripada mukmin yang lemah. Bukan badannya yang paling kuat. Jhâ' sakèngnga bhâdhân sè dhâddhi okoran kakowadhân orèng sè beriman, ya maka adira palèng hebat. Petinju, pagulat palèng hebat. Bhâdhân sè palèng rajâ, bhâdhân sè palèng kowat. Sè èkamaksod kalabân al-mu'min al-qawi adalah azimatun nafsi. Bâdâ kakowadhân è dâlem atè untuk melakukan hal kebaikan untuk amal akhirat, untuk kehidupan akhirat. Bhâdhânna dhâng-kadhâng lebbi lemah dâri sampèyan. Bhâdhânna dhâng-kadhâng lebbi ta' kowat kowatan sampèyan. Bo, mon èsoro gowes. Hah? 5 kilo, 10 kilo, 30 kilo, tapè mancal dâ' masjid ta' kowat. Ta' kowat. Jalan santai. Jalan keliling. Berhadiah. Ajhâlân 3 meter iso ta' kowat. Apa rèya dhaif? Apa rèya qawi? Bânnè. Justru rèya sè èkoca' dhaif. Karena bânnya' orèng sè lebbi lemah, maaf, kaulâ nuwun sèbu, dhâng-kadhâng marèpat ta' katèngal, bisa dâpa' ka masjid. Sajhâlân soko dhâng-kadhâng hadir majelis taklim, majelis maulid, majelis èlmo, ngajhi. Ta' andi' kakowadhân azimah, azimatun nafsi. Ta' andi' kakowadhân è dâlem atè. Ha? Ta' andi' kakowadhân è dâlem atè untuk amal ukhrawi. Bânnè ta' tao, padâ tao. Jhâ' bâdâ ghânjhârân, jhâ' rajâ ghânjhârânna. Tapè ta' andi' kakowadhân atè untuk melakukan amal akhirat, maka nèka èkoca' orèng sè dhaif, èkoca' orèng sè lemah. Taib. Sedangkan orèng sè kowat nga' nèka, kowat sè untuk ngalakonè amal akhirat, anèka adalah orèng sè èkacintaè dhinèng Ghustè Allah. Anapa? "Fa inna shahibaha aktsar iqdaman fil jihad wa inkaral munkar was sabr 'alal adza fi dzalik wa ihtimal masyaq wal qiyam bi huquqihi minas shalah was shiyam wa ghairihima." Karena orang yang mempunyai kekuatan hati, iqdaman untuk maju, melakukan kebaikan, maka dia tidak akan gentar sedikit pun. Tidak akan pernah mundur sedikit pun, selangkah pun. Fil jihad, perang è dâlem melawan mosona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng ta' katèngal marèpata dhu kalajâ. Ampon udzur. Ampon udzur. Orèng sè cacat marèpata, orèng sè cacat sokona, orèng sè cacat bhâdhânna, ampon udzur. Ta' andi' kewajiban untuk maju ke medan perang. Bâdâ orèng sahabat ta' katèngal marèpata. Kabâlâ'aghi dâ' ka Rasulullah, "Engko' noro' aperrang." Maka ana' duwâ' berangkat ka Rasulullah untuk menyampaikan keinginan rèng seppona ghellâ' untuk perang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kabâlâ dâ' pabâbân udzur." Wis, ta' osa. Karena marèpata ta' katèngal. Sè ana' bâli polè, "Ca'èpon Kanjeng Nabi panjhennengngan udzur, wahai Abah. Ta' andi' kewajiban, ta' andi' tanggungan untuk jihad fi sabilillah. Tonton engko' katemmowan Kanjeng Nabi. Aterraghi engko' untuk nemmowen Ghustè Kanjeng." Ètonton bi' ana' nèka. "Ya Rasulullah, i'dzan li fil jihad. Beri kami izin untuk mengikuti jihad, ya Rasulullah." Katèngal Kanjeng Nabi semangat enga' nèka. Èizinin bi' Kanjeng Nabi. Maka orèng sè ta' katèngal menurut kaulâ sampèyan orèng sè lemah, apes, sè ta' andi' kakowadhân, ta' andi' panglihatan, pessen ka ana'na, "Cong, sabâ' engko' neng barisan palèng è adâ'. Engko' salangkah pon ta' bhâkal mundur. Pastè engko' maju, karna engko' ta' ngatèla' ka tang moso. Engko' ta' andi' rassa tako'." Subhanallah. Maka èsabâ' neng barisan terdepan si bapa' ghellâ' bi' pottrana. Menghunus pedang tanpa rasa takut, tanpa rasa gentar sedikit pun, tak pernah mundur, selangkah pun tak pernah mundur. Maju terus. Sè pada akhèrra orèng panèka gugur fi sabilillah. Tapè pelajaran begitu kuwatta azimatun nafas. Kekuatan batiniyah, kekuatan atèna untuk membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca' al-mu'min al-qawi. Ha? Orèng sè iman sè kuat. Selalu maju untuk membela agama. Wa inkaral mungkar, selalu ingkar dâ' bhârâng sè mungkar. Orang yang paling besar ingkarnya terhadap kemungkaran, dialah yang dikatakan al-mu'min al-qawi. Sekalipun bhâdhânna mapan, hebat, tapè bergabung dengan kemungkaratan bân kemaksiatan, iyâ rèya dhaif. Ha? Abâ'na bânnè ngalarang, bânnè ingkar, justru bergabung. Berarti koca' orèng iman, coma iman sè lemah. Was-sabr 'alal adza, orang yang paling kuat imannya, orang mukmin yang paling kuat adalah orang yang sabar untuk menghadapi ujian yang menyakiti. Baik nèka sakè' atau hal-hal napa pun sè menyakitkan dâ' abâ'na. Wal qiyam bihuquqih, sabar untuk melaksanakan hak-hak Allah, minas salat, daripada salat, kuat, wasiyam, apasa, kuat, wa ghairihima, dan selain daripada keduanya, salat dan puasa. Bhâdhânna mapan ta' apasa. Mon bhâdhân wis, sarapan bhâru. Mon ta' kowat engko', mon apasa engko' ta' kowat. Dâ' padâ kawâjibhân, ngèngonè ya kawâjibhân. Apasa ya kawâjibhân. Ta' apa-apa engko' apasa, kor èngonè tang ana' bilâ jhângghir apa. Ta' noro' ngellonè, ro ngèngonè. Jhângghir. Jhâ' iyâ dina. Jhâ' bhâdhânna kowat. Ma' bisa ta' apasa, berarti ta' kowat nèka nyamana èkoca' mukmin dhaif. Karena walaupun bhâdhânna kowat, tapè atèna ta' andi' azimatun nafsi, ta' andi' kekuatan è dâlem atè untuk melakukan amal sè saleh. Taib. Dhâddhi, orèng sè palèng èkacintaè dènèng Ghustè Allah, orèng sè palèng bhâghus, khairun wa ahab ilallah, al-mu'min al-qawi. Wa fi kullin khairun. Satu persatu daripada qawi dan dhaif, baik orèng iman sè dhaif atau iman sè kowat, khair, can Kanjeng Nabi. Ghi' bâdâ kabhâghusânna. Anapa? Liwujudil imani fihima, karena di dalam keduanya masih ada benih-benih iman. Sabâ' jhubâ'ân orèng mon ghi' anyama iman, ya tetep bhâghus bhâi. Ya, walaupun pasana èkala' dâ'-adâ'ân tok bi' las-tellasna tok, ya laghi' bhâghus bhâi. La tèmbhâng ta' sakalè. Kèng coma tèmbhângan-tèmbhângan rosak rèya. Kanjeng Nabi adhâbu, apa ca'na Kanjeng Nabi? "Wa fi kullin khairun." Satu persatu dari orang tersebut, keduanya, ad-dhaif wal ghawi, al-ghawi wad dhaif. Baik orèng sè beriman sè kuat ataupun orèng sè beriman ghellâ' lemah, khair, ghi' bâdâ kabhâghusânna. Mon ghi' bâdâ iman è dâlem atè, ghi' oca' orèng bhâghus. Mangkana, sabâ' jhubâ'ân orèng tetep bâdâ kabhâghusânna. Saghus-bhâghussa orèng, ya tetep bâdâ kajhubâ'ânna. Adâ' orèng ta' andi' kajhubâ'ân, orèng jhubâ' tadâ' orèng ta' andi' kabhâghusân. Salama orèng nèka ghi' anyama orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka èkoca'-koca' khair. Karena adâ' pemberian sè lebih hebat dari Gusti Allah, melebihi daripada pemberian iman bân Islam. Adâ' pemberian dari Gusti Allah sè lebih berharga, sè lebih bhâghus tènèmbhâng duwâ' nèka, iman, Islam. Berarti, mon ghi' bâdâ iman, ghi' bâdâ Islam, sekalipun bejjhât sekalipun, ghi' tetep bâdâ khair, bâdâ bhâghussa. Coma ya kellassa dhâ-bhidhâ sè. Kellassa orèng sè beriman sè kuat, iman sè dhaif, ya jelas bhidhâ, jhâ' mènta padâ. Kan sè penting iman, enjâ', enjâ', ta' padâ. Ta' padâ. Emmas padâ emmassa, kèng karatta bhidhâ. Bârâmpa gram? 24 gram. Bârâmpa? 1 gram, ya modâ. Tapè lumayan kan padâ emmas ghi'. Tèmbhâng konèng bân emmas. Sè ngambâng rowa nèng-konèngan nyamana. Lè tèmbhâng rowa, naè nyamana. Mon ghi' anyama emmas, walaupun emmas sè palèng modâ, emmas sè palèng semma', toko palèng modâ, masalan. Oh, emmas bongèl palèng larang, bârâmpa karat, 24 gram. Ya, semakin tèngghi gram, semakin tèngghi règhâna. Semakin modâ gram, ya semakin modâ. Ya lumayan pokoknya mamas, tèmbhâng mamas. Berarti mas-emmasan. Bânnè emmas ongghuwân. Mangkana mon ghi' bâdâ iman, ghi' anyama bhâghus bhâi. Kèng dârâjhâddhâ, kellassa ta' padâ. Emmas bi' sè 24 gram, bi' sè 1 gram, tantona ta' padâ. Kèng poko' anyama emmas. Ijâ' bukan ghâriyâ, kakè. Dâ' remma sè kèra dhâddhi 24 gram. Enjâ' wis, dina poko' maso' sowarghâ la, masè per-ngèmper ta' apa-apa, dhiyâ. Mon ngoca' cè' nyaman. Sè penting maso' sowarghâ, dina masè neng ghir-pèngghirrâ jhâlân poko' dâpa'. Mellas kakè. Entar ka Wali Songo ta' andi' sango nga'-nganga'an, dâ' bân ta' andi' sango, poko' dâpa' ka Wali Songo, ngakan apa? Temmo budi la. Iyâ, ta' bâdhu kongko bân. Pas ka sowarghâ, sè penting maso' sowarghâ, ta' bisa sè penting maso' sowarghâ. Karè kastana sampèyan. Nah, mangkana, jhâ' dhâddhi orèng sè lemah. Ya. Terrosanna hadis dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ihris." Dâri lafat harasa yahrisu. Bâdâ sè maca harris, kennèng. Wa yuqalu harris. Ihris. Semangatlah kamu. Alama untuk melakukan amalan perbuatan yanfa'uka yang memberikan manfaat kepadamu fi dunyaka, fi dunyaka wa dinika. Baik bermanfaat di atas dunia dan bermanfaat bagi agama. Semangat. Sampèyan ngajhi nè semangat, ollè ghânjhârân akhèrat sampèyan. La jhâ' awai tok bhâi ra. Ngajhi awai, bhâjâng awai. Wai, wai. At-tatsa'ub minasyaiton. Awai nèka dâri sètan. Pasemangat. Sampèyan ollè sowarghâ. Sampèyan ollè bhârâng sè manfaat, èlmo. Sampèyan mon asolat, èghânjhâr sowarghâ, sampèyan katemmo bi' Ghustè Allah. Sè semangat, congo' Mbah Abdullah nè. Mbah Abdullah nè mon asolat, ta' enga' orèng aperranga. Surban èkasandhâng, tongkat ètegghu', siwak èkapèng, tasbih èkèbâ. Jubah èpakè, mènnya' wangi. Orèng ghi' ta' kalowar, mènnya'na la abu kaadâ'. Semangat emba nèka. Dhâbuna Yai Muslim nè. Yai Abdullah mon asolat ènga' rèng aperrang, lengkap. Lengkap, siwak, surban, imamah, tongkat, mènnya'. Abhâjâng ta' semangat, ta' kalambhiyân. Capèng èpakabudi rè kan Pangèran jâgâ kèkèt. Tapè ya lumayan la, khair bhâi, bhâghus bhâi la, la tèmbhâng ta' abhâjâng sakalè. Ihris, pasemangat. Ala ma yanfa'uka, untuk melakukan hal sè bermanfaat nèka pasemangat. Sampèyan alako semangat kok. Nyello cèthak, kapèlengngen, ètalè'èn cèthakka, aodhengngen. Èberri' Salonpas kanan kiri. Bi' kè' ghighi, ghighina sakalè èberri' Salonpas. Dâmma ma' tambâlân kabbhi, alakowa, semangat, rèng bhâjârna rajâ. Mon bhâjâr ngajhi, anu, tengngang, dâteng kabbhi panyakèt. Ngaronyo, nyello cèthak, kè' ghighi. Buta lembun sabârâng bâdâ panyakèt. Moro ta' sehat mon bhâjâna ngajhi. Bâdâ tok alasanna. Nah, maka mon sampèyan ngalakon parkara sè manfaat, ya kodhu semangat, ihris. Jhâ' sampè' napa nyamana, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè aras-arasan. Ha, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè aras-arasan. Taib. Èdhâbuwâghi dhinèng kè syair, "Lau kana nurul ilmi yudriku bil muna ma kana fil bariyati jahilu. Ijhad, wa la taksal, wa la taku ghafilan, fa nadamatul uqba liman yatakasalu." "Lau kana nurul ilmi yudriku bil muna," seandainya cahaya ilmu bisa diraih hanya dengan berangan-angan, berandai-andai, tanpa ngajhi, tanpa èsarè èlmo nèka, hanya bermodalkan berandai-andai, seandainya, "ma kana fil bariyati jahilu," maka niscaya di atas bumi tidak akan ada orang yang bodoh. Jhâ' sakèng èlmo ècapo' èkennèng hanya kalabân modal berangan-angan. "Ijhad wa la taksal," pasemangat. Ijhad, pasemangat. "Wa la taksal," jhâ' kasengka. Berjuanglah kamu dan jangan bermalas-malasan. "Wa la taku ghafilan," dan jangan kamu menjadi orang yang bermalas-malasan. Jangan kamu menjadi orang yang pelupa. "Fa nadamatul uqba liman yatakasalu," karena sesungguhnya penyesalan hanya bagi para pemalas. Bânnè orèng-orèng sè semangat. Orèng sè kasengka nè, kasta kabbhi kok neng akhèrat. Duh, kasta neng kok jhâ' kèng ta' norotana sengka ta' ya. Sengka èlabân. Bânnè sampèyan tok sengka. Masa sèngko' sengka kèya? Jhâ' bân arèng ètèla' rèya tok. Saku ta' sengka. Sengka. Ngalènyer kèya, padâ-padâ ngalènyer. Kèng mon ta' jâ-kajâ, tolos ta' ngajhi. Tolos kodhu sampèyan dhâddhi rèng budhu, karè kasta. "Fa nadamatul uqba liman yatakasalu," karena penyesalan nèka hanya bagi orang-orang yang pemalas. Orèng semangat ta' mungkin menyesal, ta' mungkin. Mustahil orèng sè semangat è dâlem ibadah, semangat è dâlem nyarè èlmo, dhâddhi orèng sè malas, tadâ', dhâddhi orèng sè kasta, tadâ'. Orèng sè sengka mestè kasta, mangkana jhâ' kasengka. Ha, jâ-kajâ. Ibadah jâ-kajâ, duha jâ-kajâ. Èngghi mon ta' jâ-kajâ. Sengka-sengka. Alako, semangat. Ngakan, semangat. Arapa mon bâjâna ngajhi, bâjâna ibadah ma' cè' sengkana. Terros ta' dâteng, ta' dâteng sakalèyan bi' terros ta' dâteng la sengka. La jhâjhâl jhâ' megghâ' huta aiman sampèyan. Prèi sakalèyan, prèi terros, wis. Ma' sèngko' iki, la prèi sakalèyan terros, abâkkèlan terros, wis. La sengka. Mangkana orèng sè andi' sèfat sengka, kèng sengkana ghellâ' ta' èlabân, dhâddhi rèng kasta ongghu. Mon kasta neng dhunnya, Pak. Ghi' bisa semangat, ghi' bisa kennèng èarep semangat, ta'. Kasta neng dhunnya nèka ghi' bâdâ harapan untuk berubah, tapè kasta neng akhèrat penyesalan percuma. Tadâ' ghunana sampèyan nyessel ghu' neng akhèrat parcoma. Mon nyessal, penyesalan neng dhunnya, "Dhu, kastana engko' bâri' ta' sholat berjamaah." Mungkin lagghu' ghi' bisa sholat berjamaah. "Kastana engko' bâri' ta' ngajhi." Ghi' bisa ngajhi. "Kastana engko' ta' sodako." Ghi' bisa sedekah. Tapè neng akhèrat, è kobhurân. Sampèyan onèng, neng kobhurân bânnya' rèng terro kalowara polè. Bânnya' rèng kasta. Neng kobhurân dhâ terro kalowara polè, terro dinga' sampèyan nèka, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akum minas salihin, wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun." "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, paondurraghi polè ajhâl kaulâ. Terro kalowara polè. Tapè ghi' parcoma, ponapa? Parcoma. Kasta neng kobhurân ta' ghuna. Mon kasta neng dhunnya, ghi' bisa èarep manfaatta. Nah, ghi' palèng orèng kennèng èarep nèka, ghi' orèng palèng bânnya' kastana. "Dhu, kastana engko' ghellâ' ta' maca Qur'an, kastana engko' ghellâ' ta' ngajhi, kastana engko' ta' sholat berjamaah, kastana engko' ta' maca sholawat." Kasta-kasta nga' nèka, insyaallah ghi' berbuah kemanfaatan. Tapè mon la sampèyan kasta neng akhèrat, kasta neng kobhurân, parcoma. Adâ' ghunana. Karè kastana ponan, kasta ongghu ponan. Nah, anèka orèng sè kowat. Wa dhaif bil aks min hadza. Adapun orèng sè lemah, berarti sabhâligghâ. Sèra orèng sè lemah? Jârèya orèng sè ta' lem jihad, orèng sè ta' ghellem nahi mungkar, orèng sè ta' ingkar, orèng sè ta' sabbhâr, orèng sè ta' ghellem sholat, orèng sè ta' apasa, berarti nèka koca' dhaif, sekalipun bhâdhânna kowat, tapè koca' mukmin sè dhaif, mukmin sè lemah. Naam. Semangat. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan apa? Setelah kita haris, semangat di dalam mengerjakan sesuatu yang bermanfaat, jangan lupa wasta'in billah, mènta pertolongan dâ' ka Ghustè Allah. Karena semangat sampèyan tanpa diberi pertolongan oleh Allah tidak akan bermanfaat. Semangatnya kita ibadah, semangat kita mencari ilmu tanpa ada ma'unah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' ghuna. Wasta'in billah, mènta'a tolong dâ' ka Ghustè Allah. Karena sampèyan mon semangat ibadah hanya bermodalkan semangat tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal nyessel. Bhâkal kasta. "La iyâ engko' sholat duha arè kemma ma' tadâ' ollèna, ca'na soghi." Ma' pances. Sara'an bi' pancet berarti pances, ya. Ya' tamba bânnya' otang, duha rè bânnè pasoghiyân. Kakè niyatta wa semangatta bân semangatta jârèya bân. Semangatta pèssè malolo, dhunnya malolo, kasta. Kemma. Can mon maca shalawat, èpalancar rejekkèna. Can mon maca shalawat, ekonomina. Sampèyan semangat coma nèka, ta' mènta semangat dâ' ka Ghustè Allah, ta' mènta pertolongan dâ' ka Ghustè Allah. Èsoro mènta pertolongan dâ' ka Ghustè Allah, semangat pun mènta tolong ka Ghustè Allah, semangat untuk ngalakonè ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tanpa bâdâ pertolongan dari Ghustè Allah, idza harisal abdu bi ghairi i'anatillah la yanfa'uh. Ketika seorang hamba semangat di dalam ibadah, di dalam taat kepada Allah, bi ghairi i'anatillah, tanpa ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa bâdâ ma'unah, tanpa bâdâ pertolongan dari Ghustè Allah, la yanfa'uh, ta' manfaat. Akhèrra orèng rè ngandellaghi amal. Akhèrra orèng nèka ngandellaghi èlmo. Nah, ketika orèng nèka ngandellaghi semangatta tanpa pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng nèka sè èkoca' orèng sè palèng menyesal. Orèng sè palèng maèdu. "Idza lam yakun aunun minallahi lil fata, fa aktsaru ma yajni alaihi ijtihaduh." Apabila tidak ada pertolongan dari Allah untuk seorang hamba, seorang pemuda, maka yang pertama kali mengecewakannya adalah usahanya sendiri, ijtihaduh. Ha, ketika seorang hamba hanya semangat tapi tanpa pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang tadi itu orang yang paling menyesali semangatta. Sè palèng menyesal orèng nga' nèka, mengecewakan. Lah iyâ. Can kemma ma' ta' tang-dâteng. Can mon dâ' iyâ dâ' iyâ, can mon dâ' iyâ dâ' kemma. Akhèrra, karna abâ'na pon semangat ghellâ' tanpa pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa aktsaru ma yajni alaihi ijtihaduhu, sè palèng bânnya' mengecewakan bânnè apana, usahana dhibi' rè mengecewakan. Usahana dhibi' rè, jhâ' rèng usaha kulâ sampèyan nèka ikhtiar. Ijtihad kaulâ bân panjhennengngan, ikhtiar kaulâ bân panjhennengngan, semangat kaulâ bân panjhennengngan, usaha kaulâ panjhennengngan. Arè coma usaha sè nantowaghi Ghustè Allah. Bânnè orèng sè palèng semangat, orèng sè palèng sukses, tidak. Tapi kesempatan untuk meraih pahala yang besar bagi orang yang semangat. Orèng mon du-tèdungan tok dâri dimma terro rejekkè? Kèyaè jâ tèdungan tok bânnya' pèssèna. Jâ tadâ' bânnè kèyaè kakè. Kèyaè tèdungan tok, tèdung ghu-lagghu marè dhuhur tèdung. Wa' montoro bânnya'. Orèng tèro tèdungan tok. Jhâjhâl tèro ibâdâna, jhâjhâl tèro istiqomana. Sampèyan terrowan ka montor tèmbhâng ka orèngnga. Dhâddhi orèng sè semangat, belum tentu orèng sè semangat bhâkal hasil, belum tentu. Cuma kesempatan untuk berhasil orèng sè semangat. Orèng mon sè dung-tèdungan ollè apa? Ollè jâhil, ollè bilâ. Mèmpè ètabâng olar. Bâdâ rèng senneng ca'na ètabâng olar. Bânnè, kakè padâ olarra. Ètabâng kancana. Ètompa' ap-sa'ap tok. Anu ya, tèdung neng bubungan. Bânnè, kakè padâ bi' ap-sa'ap. Bânnè polana tèdung neng tengnga lurus bubungan, bânnè. Dhâddhi mon orèng semangat, kesempatan besar. Orèng sè lemma', ollè apa ta' ollè pa-apa. Ta' ollè pa-apa. Mangkana orèng sè semangat, orèng sè andi' sèfat haris, bi ghairi i'anatillah, tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ghellâ' palèng bânnya' kecewa. Ketika orèng nèka semangat ta' karena pertolongan dari Ghustè Allah, hasil ta' hasil, ya bâcaan Ghustè Allah. Ha? Sukses ta' sukses, apa ca'na Ghustè? Sè penting usaha kaulâ panjhennengngan semangat. Usaha semangat, ikhtiar semangat. Parkara sè nantowaghi sakonè' bânnya' dâri Ghustè Allah. Ca'na sapa sè bhânter nyopir taksi bânnya' panompang? Ca'na sapa? Bos, bos. Mon bhânter bânnya' panompangnga. Kennèng sè mek-ketemmekkan bâdâ rombongan wa-towa. Jhâ' rèng sè wa-towa tako' sè nompa' ter-bhânter. Nompa' sè on-laon bhâi, rombongan bu-ibu patayat. Ca'na sapa sè ghu-lagghu ghi' ta' sobu berangkat lebbi bânnya' ollèna? Belum tentu. Dhâng-kadhâng sè bân-abân lagghu, kabit berangkat bânnya' hasèlla. Sabârâmpa niyatta kulâ sampèyan yang semangat è dâlem atè, akhèrra kecewa, "Engko' la padahal engko' la dâ' iyâ, padahal engko' la rowa, padahal," kakè wa ngandellaghi kakowadhânna. Akhèrra kecewa, ta' ngandellaghi partolongan dâri Ghustè Allah. Masya Allah. Ya. Nèka parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Naam. Saterrossa. "Wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kadza kana kadza wa kadza." Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita, jangan kamu biasakan berkata lau. Seandainya, jhâ' sakèngnga. Nèka bâdâ pembahasan dâri ulama. Mon bâdâ orèng ngoca' kata-kata lau dan berkeyakinan kata-katana tersebut ngèbâ salamet, anèka sè èlarang. Mon hanya sekedar lau seandainya, tetapi tidak mempunyai itqon, keyakinan bahwa kata-kata lau ghellâ' sè masalamet, ta' masalah. Conto, bâdâ rèng ngoca', "Jhâ' sakèngnga ngerrem, salamet, mestè salamet." Berarti kata-kata jhâ' sakèngnga, berarti seandainya jhâ' kèng ngerrem, berarti errem rè bisa masalamet. Bânnè, Ghustè, la arè sè èlarang, wa. Ha? Kata-kata lau sè nga' nèka sè èlarang dhinèng ulama. Ta' masalah. Ta' sampè' dâpa' dâ' ka haram, tapè èkoca' nahyun tanzihun. Ha? Larangan sè èlarang dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Padâ bi' makruh tanzih, nèka nahyun tanzih. Adapun ucapan-ucapan sè ta' mengandung keyakinan masalamet, kata-kata lau nèka, Dhu, jhâ' kèng jâgâ'â ta' kèra kamalèngan. Adhu, jhâ' kèng dâ'iyâ ta' kèra. Dhu, jhâ' kèng ko' anu, kennèng engko', berhubung engko' ta' anu apa. Lah, kata-kata lau ghellâ', jhâ' kèng, jhâ' kèng, jhâ' kèng rèya andi' keyakinan masalamet, iyâ rèya sè kaddhu. Hokom haram. Tapè hanya mon hanya sekedar ocapan lau nèka, sebagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bârnèng sèttong ghuwâ, menyelamatkan diri asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka sahabat Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, "Lau anna ahadahum rafa'a ra'sahu la ra'ana wa sukutahu sallallahu alaihi wasallam." Sakèng semma'en orèng sè nyarè Kanjeng Nabi neng ghuwâ nèka, maso' dâ' Ghuwâ Tsur, Kanjeng Nabi nèka èdhok-peddhok bi' orèng kafir. Ketika orèng kafir nèka meddhek kehilangan jejak. Kanjeng Nabi dâmma, akhèrra orèng kafir saat nèka sè matè'na Kanjeng Nabi, sè Kanjeng Nabi ahijrah, nyèwan orèng sè andi' èlmo nyamana èlmo tatabu'il atsar. Èlmo tatabu'il atsar. Èlmo tatabu'il atsar nèka èlmo sè bisa nyèyom bâuna lampet. Bâdâ lampetta soko, ècèyom, ètemmo jhâ' buru dâmma rèya. Enga' patè' palaca' rowa. Bisa malaca', bekkas-bekkasna bisa èlaca'. La bâdâ èlmo nyamana tatabu'ul atsar. Jhâ' dâmma ètemmo, jhâ' dâmma ètemmo. Orèng bârâmpa, orèng sè dâteng bârâmpa ètemmo, ta' osa èbitong. Ghâne congo' tho' tao. Nyamana èlmo tatabu'il atsar. Masih ghulâ onèng èlmo nèka sè dâteng. Ètemmo. Ta' mètong orèngnga, mètong gellassa polana. Berarti sè kopina sè bâriyâ berarti orèng sè bâriyâ. Empon, èsèwan orèng sè tatabu'ul atsar, èlmo tatabu'ul atsar, ècèyom-ècèyom sampè' dâ' ka Ghunong Tsur. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan bângsa napa nyamana, ghâghâteng, sareng napa nyamana, dârâ alèbun è adâ'na ghuwâ. Èlmo ta' ghuna moso Pangèran, la. Èlmo sè hebat, sè bisa nyèyom bekkas-bekkas orèng lèbât, èlang, budhu sakalè nèka. Coma kennèng ghâghâteng. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sakèng semma'an, jhâ' sakènga, "Lau anna ahadahum rafa'a ra'sahu," jhâ' sakènga bâdâ sè adhângnga' ka attas, engko' adhângnga' bân orèng jiyâ ngatèla' ka engko'. Kèng Ghustè Allah mabudhu ka orèng nèka. Lah, kata-kata jhâ' sakènga sahabat Abu Bakar nèka bânnè kata-kata sè meyakinkan abâ'na salamet enten, coma perkataan biasa. Perkataan biasa. Akhèrra, ca'na sè andi' èlmo tatabu'ul atsar ghellâ'. Wis. Arè terakhir la. Kanan kiri tadâ' rèya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rè ta' mungkin, ta' mungkin maso' dâ' ghuwâ dinna' rè ta' mungkin. È dinna' ya' bâdâ ghâghâteng, ya' bâdâ dârâ alèbun, ta' mungkin maso'. Èlmona mentok wis. Arèya duwâ' pèlèna, imma ka langngè', wa imma ka dâlem bhumè. Can orèng sè andi' èlmo, sakèng dhâri hebatta èlmona. Tatapè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih hebat daripada èlmona makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, sahabat Abu Bakar adhâbu, "Jhâ' sakènga bâdâ, jhâ' sakènga bâdâ sè adhângnga' bhâi." Karna la bâdâ saongghuna, cer-ancer, kèng karna èpabudhu. Nah, sahabat Abu Bakar adhâbu, "Lao." Lao sahabat Abu Bakar nèka bânnè meyakinkan keselamatan, bânnè. Dhâddhi, mon sampèyan ngoca', "Dhu, jhâ' kèng sakèng engko' ano," hanya sekedar oca'an, ta' masalah. Nèka pendapat Imam Nawawi. Hah? Mon hanya sekadar itlaq, itlaqu dzalik, hanya sekadar mengucapkan kata-kata lau tanpa didasari bâdâ itqan, la faidata fihi, maka nèka tadâ' faedana, percuma. Artèna ta' beresiko hokom haram. Tapè mon sampèyan andi' keyakinan, "Dhu, jhâ' kèng ngerrè ma pastè salamet. Jhâ' kèng jâgâ, ta' mungkin kamalèngan. Jhâ' kèng anowa, ta' kèra terjadi deh." Ah, berarti sampèyan, napa, kata-katana sampèyan nèka seakan-akan bâdâ sè masalamet selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham koca'an kaulâ, ènggi? Nah, dhâddhi jhâ' biyasa'aghi. Adhu, jhâ' kèng, uwi ta' osa ngoca' jhâ' kèng, terjadi jâ la. Masih la dâ' iyâ, la dâ' iyâ, pagghun dâ' iyâ, wis. Masih la sampèyan ngoca', "Jhâ' sakènga, jhâ' saompamana," ta' bisa. Anapa ma' èlarang? Anapa ma' larang? Karena fa inna lau taftahu amala syaitan, karena perkataan lau nèka bisa memberikan celah-celah dâ' ka perbuatanna setan. Setan maso' ka ruang-ruang iman ghuli sampèyan. Molaè ragu atas kakobâsana Allah. Molaè ragu atas takdir Allah sè terjadi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, èngghâ setan nèka terros aghudhâ mon kaulâ bi' sampèyan biyasa'aghi ngoca' kalimah lau. Seandainya. Dhâddhi orèng berandai-andai ini juga ta' bagus. Ya, ta' bagus. Duh, jhâ' sakèng anu. Tang binè kadhâ' rowa. Jhâ' sakèng tang lakè rowa. Can sapa? Ya luwih akhèr sampèyan ta' sokkor dâ' binè, ta' sokkor ka lakèna. La iyâ la. Jhâ' kajâ jâ la. Ta' osa berandai-andai. Wuh, terro nga' India. Dâmma nga' India, jhâ' kakè nga' jhâmbhu mercat dâ, ya. Taib. Dhâddhi pendapat Imam Nawawi, mon sampèyan ngoca' napa nyamana, ngoca' lau, tapè hanya itlak, hanya sekedar ngoca' tanpa bâdâ itqan, tanpa bâdâ keyakinan bahwa arèya jhâ' sakèng lu salamet, salamet. Masè Kanjeng Nabi jhughân dhâbu lau nèka, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis-siwak." Jhâ' sakènga engko' ta' maberrâ' ka tang ommat, bi' engko' siwak èwajibaghina. Kanjeng Nabi jhughân adhâbu lau. Tapè lawa Kanjeng Nabi tako' maberrâ' ka ommat. Otabâ lau sè ibadah, "Dhu, jhâ' sakènga engko' sholat berjamaah," ta' masalah. Mala bhâghus nèka. "Dhu, jhâ' sakèng engko' ngajhi, ya, kan andi' èlmo. Jhâ' sakèng engko' sadhâka, engko' kan ollè ghânjhârân." La nèka lau sè ta' pa-apa. Kanjeng Nabi pun adhâbu, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli shalah, wa fi riwayatin inda kulli wudu." Jhâ' sakèng engko' ta' maberrâ' ka tang ommat, maka tang ommat setiap sholat, setiap wudu èwajibaghina menggunakan siwak. Karena tako' memberatkan, bâdâ kata lau, tapè lau è dâlem ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem ibadah ta' masalah. Dhu, jhâ' sakènga engko' ngajhi, jhâ' sakènga engko' wiridda, jhâ' sakèng engko', lau sènga' nèka èollèyaghi pon. Ya, labas, ta' masalah. Adapun sampèyan ngoca' lau seandainya, tetapi hanya sekedar mutlak, ta' masalah. Kèng mon sampèyan andi' keyakinan, jhâ' sakèng ngerrem, mestè salamet, jhâ' sakèng, sampèyan memastikan salamet nga' nèka sè ta' ollè. Haram hokomma, karena berandai-andai sampèyan ampon memastikan sesuatu sè ampon la terjadi. Padahal Allah Ta'ala pon la sanèka, nakdirraghi sanèka Ghustè Allah. Dhu, jhâ' kèng malèng ko' sakonè', sakonè' malèng ko' sakonè', jhâ' sakèng, oh, mestè salamet. Malèng ko' sakonè' ètampanè dâri budi, ta' la padâ mèrcata kèya. Ya, ta' bisa pajhât la ètakdir kadhâ' jârèya. Hah? Berarti ala ma qaddarallah, apa terjadi nèka sadhâjâ atas takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, orèng sè iman sè kowat, anèka orèng iman sè palèng bhâghus bân sè palèng èkacintaè dènèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èkamaksod kalabân kowat adalah èngghi panèka qawiyyu azimatin nafsi fil a'malil khair, fi a'malil ukhrawiyah, orèng sè andi' kakowadhân è dâlem atè sajjhâ sè palèng kowat untuk melakukan amal akhèrat. Bânnè bhâdhân sè palèng kowat. Adapun orèng sè dhaif, sabhâligghâ, bhâdhânna kowat, tapè ta' andi' semangat è dâlem ngalakonè ibadah. Wa fi kullin khair, setiap satu dari dua ghellâ' padâ andi' kabhâghusân. Kemudian, dianjurkan untuk semangat melakukan sesuatu yang bermanfaat dan jangan menjadi orang yang lemah. Kennèng èbâca wala ta'jaz, kennèng èbâca wala ta'jiz. Padâ kennèngnga. Ha, wala ta'jaz otabâ wala ta'jiz bi fathil mim wa kasriha, kennèng èbâca ta'jaz, kennèng bâca ta'jiz. Jhâ' dhâddhi orèng sè lemah. Ha, pasemangat. Karena orèng sè palèng kasta adalah orèng sè palèng, napa nyamana, orèng sè palèng malas, sè palèng rajâ kastana paghi' neng akhèrat. Mènta partolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ ta' dhâddhi orèng sè kecewa. Jhâ' ngoca'an lau. Jhâ' biyasa mon terjadi pa-apa ka kaulâ panjhennengngan, jhâ' biyasa ngoca' lau, "Dhu, jhâ' kèng èpeddhâghâ dâ' Malang rumah sakit, tertolong." Jhâ' ta' èano sakalè, akhèrra matè. Iyâ ta' mestè kèya, masè ka Malang, Malangnga ta' sanggup. Èkè bâdâ emma. Iyâ bâkal akhèrat jiyâ la. Èkè bâkal kobhurân. Dhâddhi bânnè polana lau anu, la nèka kata-kata sè nga' nèka nè sè membahayakan. Adapun lau sè urusan akhèrat, ibadah, semangat, ta' masalah. Dhu, jhâ' kèng engko' ngajhiyâ, jhâ' engko' ibada'a, la nèka, jhâ' kèng nga' nèka, ta' masalah. Atau sekedar ngoca', ta' andi' ta' dhâsarèn itqon otabâ yakin. Ya, paham ya? Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون غافلون. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عدد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل.